Picnic. Lá breá samhraidh chuaigh seisear againn amach faoin tuath. Bhí spéir chorm os againn agus bhí an ghrian ag doirte nos orm. Bhí pacha ar grim gach duine againn, agus an ngach pacha díobh bhí ceaparí agus cístí agus rudaí deasa eile. Bhí an cital agamsa. I gceann uair a chloig risimar bun an cnoic. Thiamar síos ar thaobh an bhóthair agus ligeamar Aistí ar feadh tamil. Ansin thugamar aghaidh ar an gnach. Le bhealach suas cnoicimar srutháin beag tamil isteach ón mhóthair. Buíochas an Abairtí. Leagamar brat ar an bhéir a leithais an trotháin. Chuaigh beirt charsún ag bailiú brosna sa chéile. Chuaigh mise go dtí an srutháin agus líon mé an cital le huisce. Bhí papéir ina phóca ag garsún amháin agus ba ghearr go raibh an tine ar lasa. Nuair a bhí an té olibh thiamar síos. Bhí gile géir ag gach duine agus i gceann tamil bhíg ní raibh blúra bia fága. Dúramar go bhrá an rud béile amo faoin air. Cahamar cúpla uair a chloig ag suagadh ar an gnach. Ansin thógamar na pacaí agus cuireamar chun bóthair. Bhí an ghrian ag dul faoi nuair a chrisimar an baile. Cad a líomar go sábh an oíche sin. Abairtí agus Aistí. Picnic. Lá breá samhraidh chuaigh seisear againn amach faoin tuath. Bhí spéir chorm os againn agus bhí an ghrian ag doirte nos orm. Bhí pacha ar grim gach duine againn agus an gach pacha díobh bhí ceaparí agus cístí agus rudaí deasa eile. Bhí an cital agamsa. I gceann uair a chloig risimar bun an cnoic. Thiamar síos ar thaobh an bóthair agus ligeamar Aistí ar feadh tamil. Ansin thugamar aghaidh ar an gnach. Le bhealach suas cnoicimar srutháin beag tamil isteach ón mhóthair. Buíochas an Abairtí. Leagamar brat ar an bhéir leithais an trotháin. Chuaigh beirt charsún ag bailiú brosna sa chéile. Chuaigh mise go dtí an srutháin agus líon mé an cital le huisce. Bhí papéir ina phóca ag garsún amháin agus ba ghearr go raibh an tine ar lasa. Nuair a bhí an té olibh thiamar síos. Bhí gile géir ag gach duine agus i gceann tamil bhíg ní raibh blúra bia fága. Dúramar go bhrá an rud béile amo faoin air. Cahamar cúpla uair a chloig ag suagadh ar an gnach. Ansin thógamar na pacaí agus cuireamar chun bóthair. Bhí an ghrian ag dul faoi nuair a chrisimar an baile. Chaladaíomar go sábh an oíche sin.